tur. Un bon tardi, nos kere yama na tur vidente i oyentenan di Solucion TV. Kontentu un bia mas ku awe tardi nos por ta den e programa Diálogo Universal, presentá pa mi persona kende ta Edward Yanga. I tambe semper bai nos tin un invitado spesial huntu ku nos. I awe tardi nos invitado spesial ta nos ruman Gwendel Hoy. Por ta hende masha deskonosí, pero e tin basta dia ku mi no a dialogá huntu kuné den e programa. I tambe nos ruman Edmond Isidora Boisi, kende ta den e parti di kamara i video. Pues, nos ta hopi kontentu un bia mas ku awe tardi nos por ta den e programa kende nos a titulá Babilonia. Ku uitroepteken, Sali for di dje i no partisipá den dje. Esei ta título djawe tardi ku ami ku Wendell hoy lo bai dialogá riba dje. Di manera semper promé ku e programa inisiá nos ke buska presensia di nos Señor pa e por guia e programa y semper bay mi ta duna e invitado special e privilegio pa e por introduci su mes y tambe haci e oracion di cuminsamentu. Ok, danki ruman Yanga pa e introduccion. Meneer Trende sa caba mi nomber ta Wendell Hoy. Mi a yega di participa diferente bia caba den e Den e programa aki y nos tin e privilegio awe tardi di por haci e oracion pa cuminsa e programa. Laga nos baha nos cabes cu un palabra di oracion. Nos ta haci oracion. Nos Tata cu ta na cielo, Señor, cu bo nomber sea santifica di awor y pa semper. Nos ta gradici bo, Señor, awe tardi un bia mas pa e oportunidad cu nos tin di por habri bo palabra y studia for di dje y por comparti esaki cu esnan cu ta scucha y mira tambe. Ta ku nos informa speshal awe tardi ku bo Spiritu Santu ta esun ku ta bai guia nos. Nos ta roga i pidi tur esaki huntu ku pordon di nos piká den nòmber di Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Wendell pa e orashon i tambe nos ta hopi kontentu ku tur ku ta sintonisando awe tardi. Manera nos a intitulá e programa Babilonia, Sali for di dje. I no partisipá den dje. Tin un gritu duru, sí, un gritu duru na mundu ta tumando lugá den mundu na humanidat. Pa humanidat por sali fe Babilonia. Awor hopi be e gritu ki ta bini, pero kendenan sa Kiko ta Babilonia? Hendenan sa fer kiko nan tin di sali. Anto awe tardi nos ta bai dialogá pa bo por komprondé vidente oyentenan i tambe esnan presente kinan aki dikon e buki di Revelashon, kual ta e último buki di Beibel, 18, versíkulo kuater i sinku ta bisa, I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan, pasobra su pikánan a montoná Yega te na shelu, i Dios a kòrda su inikidatnan. Akinan mi ke pa nos komprondé dikon Dios ta bisa pa sali for di dje. Pa bo por komprondé Babilonia, bo mester bai e ora ei na e promé buki di Beibel. Pero bo no sta na e último buki di Beibel, ku ta Revelashon 18, kuater i sinku. Pero pa nos por komprondé awe, presente, ta kiko Dios ke bisa na humanidat, nos mester bai e prinsipio. Kada bes mi ta bisa hende. Si bo no bai na komienso, bo no ta komprondé presente te pa bo prepará pa un mihor futuro. Anto den e kaso aki p'esei nos ta bai wak kiko ta Babilonia. Pasobra Dios ta bisa pa sali for di konfushon, di akuerdo ku Génesis 11, nuebe. P'esei e nòmber tabata Babel, pasobra einan Señor a konfundí e idioma di henter tera, i for di einan Señor a plama nan riba superfisio di henter tera. Pa motibu ku Dios a konfundí idioma. Pero pa nos por komprondé ku Babilonia ta un konfushon, nos tin di bai ken a inisi'é ku tramentu di un toren di Babel. Versíkulo kuater te ku seis. Di Génesis 11 ta bisa, I nan a bisa, Ban laga nos traha un suidat, un stat, pa nos mes, i un toren ku su tòp ta yega te na shelu, i laga nos traha un nòmber pa nos mes, pa nos no wòrdu plamá riba superfisie di henter tera. Anto Señor a baha pa mira e suidat, e stat i e toren ku e yunan di hende a traha. Akinan bo ta mira atrobe ku hende a disidí ku e ta traha un suidat. E ta traha un nòmber pa su mes. E ta traha un toren ku ta subi bai te den shelu. Dikon esaki ta sosodé? Pasobra nan a kaba di sali for di un Diluvio. Diluvio. Bon, danki, Wendel. Fue un deluvio ku a yena. Anto nan ta bisa ori, si mi traha un toren manera nos ta mir'é riba e pantaya ku boisi ta mustra ei. Ora awa yena e ta alkansá nos tòg. Anto tambe e ta simbolisá un manera di yega shelu riba nan mes. I Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo. Den versíkulo seis di Génesis 11. I nan tur tin e mesun idioma. Hopi be ora bo mira idioma ke men di nan tin e mesun Pensamentu tambe. I esaki a kuminsá hasi i awor nada ku nan proponé pa hasi no ta imposibel pa nan. Kual mi ke bisa bo e tardi, vidente oyentenan i e tambe esnan presente, ku kual tabata un sistema kreá Pa un fundador kende su nòmber tabata Nimròd. Anto Beibel ta deskribié komo Nimròd, un hòmber poderoso, yagdó. Esei nos ta wak den Génesis dies, versíkulo nuebe i dies. E tabata un yagdó poderoso dilanti di Señor. P'esei ta wòrdu bisá Un yagdó poderoso dilanti Señor manera Nimrod. I el a kuminsá su reino tabata Babel, Erek, Akkad i tambe Kalne na e tera di Sinar, kual tabata asina poderoso den su yagmentu. Respetá komo un gran lider di su tempu. Anto el a influensiá tur hende pa sigui su ideologia, su teoria i filosofia ku henter e sosiedat mundial di su tempu a unifiká huntu kuné, manera Génesis 11, unu te kuater, i despues kuater te seis ta bisa, Awor henter e tera tabata tin e mesun idioma i mesun palabranan. I a sosodé ku ora nan tabata biaha bai pariba na e tera di Sinar, nan a haña un sabana einanan i a keda biba ayanan. I un a bisa otro, Ban laga nos traha klenku, hinka nan den fòrnu pa nan seka bon. I nan tabata usa klenku na lugá di piedra, i nan tabata usa breu na lugá di klei. I nan a bisa, Ban laga nos traha un stat pa nos mes i un toren ku su tòp ta yega te den shelu, i laga nos traha un nòmber pa nos mes, pa nos no wòrdu plamá riba e superfisio di henter tera. Anto Señor di shelu a baha pa mira e siudat i e toren ku e yunan di hende traha. Mira, nan ta un pueblo, i nan tur tin e mesun pensamentu òf e mesun idioma, i esaki a kuminsá hasi, i awor nada ku nan proponé pa hasi no ta imposibel. Mi ke para kinan un ratu pa nos komprondé ku esaki tabata pasado. Awor kon bini e último buki ku ta Revelashon? Ta bisa nos pa sali for di confusion. Mi ta duna Wendell un chance ke por trece su manera of su dialogo den e loke nos ta treciendo. Ok, danki Ruman Yanga. Si, manera bo a splica caba, Kiko ta Babilonia? Bo a splika awor akinan kon e orígen di Babilonia ta. Juist. Oké, dus ken a fund'é, na unda el a fund'é, dikon nan a fund'é, ku bo ta haña bèrdat den e promé buki di Beibel, anto bo ta mira ku e mesun kosnan ei ta bai tuma lugá tambe na e último buki di Beibel. Amen. Anto loke ta interesante den e partinan aki kaminda bo a lesa ta, kon bo ta mira ku básikamente e Mirando loke a sosodé i e lenguahe ku Beibel ta usa, bo ta mira e mesun kos ta tuma lugá akinan tambe. Ora bo a mira den den Revelashon diesocho, ora bo bisa versíkulo kuater i sinku ta bisa, I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Pasobra su pikánan a montoná yega te na shelu. I Dios a kòrda di su inikidatnan. Akinan e ta papia di e pikánan a yega te na shelu. Pero den e trahamentu di Babel tambe bo ta lesa ku nan ta traha un toren ku su tòp ta yega shelu. Amen. Dus bo ta mira tin lenguahenan similar Nan ta ta similar, keda sí. ta keda usa. Oke, anto bèrdat bo a splika awor ei des un dje motibunan pakiko nan a traha un toren ku su tòp ta yega shelu. Ta pasobra nan a pasa den un diluvio, enton nan a pensa ku si nan traha un un toren ku ta bai mas altu ku e serunan, probablemente si un diluvio tuma lugá atrobe, Nan ta nada no ta skapa. pasa nan. Oke? Dus esaki ta un indikashon ku nan ta oponiendo Dios. Oke? Dus un indikashon ku nan ta oponiendo Dios. Ke men di, ora nos mira ku e tòp yega na shelu, òf aki nan ta papia di e pikánan a montoná yega shelu, ta nifiká ku ta un sistema ku ta oponé Dios. Amen. E ta. Ok, den e sentido ei nos ta bay wak mas aki rato ora nos sigui elabora, nos ta bay mira lenguahenan similar ku ta keda usa ku ta nifiká algu tambe. Ok, dus den e kaso aki den nos tempu awe ora nos bin bek kaminda ta bisa nos pa sali for di Babilonia, aki rato ruman Yanga i nos ta bay sigui amplia mas riba esei, ta un sistema aktual ku tin ku ta opone Dios e ta. Ok, anto eri nos ta bai mas sekerado nos ta bai mas den e parti einan. Masha danki ruman Wendell di a splik'el mas pa e vidente oyentenan komprondé i tambe esnan presente aki den huntu ku nos. Atraves di historia nos ta mira ku Imperio Romano a dominá mundu, anto e emperador yamá Justiniano a disidí ku e ta bai unifiká gobièrnu ku religion. Anto einanan e sistema ku nos tin awendia di papado ke kon ei a inisiá na. Sinku 27, años Domini pa 533, a otorgá e obispu di e aña ei outoridat p'e por goberná. Tantu ta e sistema gubernamental komo e sistema eklesiástiko. Un unifikashon di estado i iglesia ta un sistema religion babilóniko. Konfushon. Pasobra semper Dios a bisa tene gobernashon di estado for di religion. Naturalmente, religion por duna direkshon na estado. Laga nos bisa un profeta ta bin bin bisa estado ku e direkshon ku bosan ta goberná ei no ta bon. Pero nunka uni nan huntu. Anto dor dje union aki, libertat di eskoho di hende ta pèrdè derecho. Pasobra ya bo no por kere loke abo ta kere, sino bo mester kere loke e religion ku e estado a establesé. Anto, e sistema babilóniko ta un sistema ku ta goberná riba tur rei i reinonan di e mundu aki. Esei nos ta hañ'el den Revelashon diesshete, versíkulo sinku i tambe diesinku. E ta bisa, I na su frenta, frenta semper, pa bo sa ora bo mira frenta den Beibel, ta pensamentu, ya. Pasobra ta bo parti dilanti ki bo lóbulo sentral ta loke bo ta tuma i aktivá kos. Anto e ora ei e ta bisa na su frente tabata tin un nòmber skibí, un misterio, E Gran Babilonia, mama di prostitutanan i di abominashon di tera. I el a bisa mi, E awanan ku bo ta mira kaminda e prostituta ta sintá, ta pueblonan i multitutnan i nashonnan i lenganan. I ta uniendo iglesia kada bes ku bo mira den un sistema yamando promé lugá e iglesia luterano pa forma bek ku e iglesia romano katóliko. Anto esei a sosodé na diesnuebe nobenta i nuebe, ma binti ki serka di nos tempu e ora ei, i e ta ripití tambe na binti dieshete na Rusia. Esaki nan ta yama e sistema ku bo ta tende awendia e komunismo. Unifiká tur iglesia i tur religionnan den un forma di kerementu. Bo ta mir'é tambe den e sistema cop, ku ta tur e lidernan di mundu, gobernantenan i tambe hendenan ku industrialnan. Tur ta bin huntu, anto nan a dun'ele un nomber, Laudato Si Deum. Laudato ta un alegrá pa nos por bin huntu, Deum ta e grasia di Dios. Nan ta kere ku loke nan ta hasiendo ta basá Loke Dios ke. E programanan sostenibel, dieshete programa sostenibel awendia bo ta tendé kada be pa un bon komun mundial. Ke men, e yagdó poderoso a bira awendia den nos sistema e sistema papal. Nan ideologia, nan teologia babilóniko ku a kuminsá for di siglo dieseis ku Ignacio de Loyola. Dikon? Pasobra el a disidí ku e ta bai yag tur hendenan ku a bai fo'i dje romano katóliko pa trese nan bèk kas. Dus tin un yagmentu ku awendia ta bou di e nòmber di eukumenismo. Ku nos mir'el den naturalesa, leon ta e bestia ku ta yag Ma tantu, e ta drumi tres ora di dia fo'i dje binti kuater, anto 21 ora di dia e ta yag su proinan. Sinembargo, diabel si no ta drumi 24 shete. E ta yag. Wak esei ku mi den Promé Pedro sinku versíkulo ocho. Dios ta bisa nos, Sea sobrio i sea alerta, pasobra boso atversario e diabel ta kana rònt manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. Sí, rumannan, diabel no ta sosegá, muy espesialmente riba e iglesia di Dios. E iglesia di Dios ta simbolisá un hende muhé. Anto Revelashon 12, versíkulo 17 ta bisa, E ta bai pa hasi guera kontra desendiente di e muhé. Kua muhé? E muhé puru, e muhé birgen, e muhé ku sí ke someté na e mandamentunan di Dios. P'e motibu ei, dor ku Dios sa ku nos no por kontra e leon gruyente ei ku ta usa sistemanan pa devorá hende, a ta mustra bo ku Hesus tambe ta transformá su mes simbólikamente den un leon. Den Revelashon sinku versíkulo sinku e ta bisa, Stòp di yora i mira, e leon ku ta di tribu di Judá, e rais di David, a vense. Awe nos tambe por ta vensedor kontra e leon gruyente ei. Mi ta duna Wendell un chèns di papia algu ei den nan. Ok, sí. Laga mi djis resumí atrobe loke bo a bisa pa mi por duna mi komentario. Dus, pa mustra bon kla kon Bo mustra den e promé parti kon e Babilonia di antaño a kuminsá, anto bo a duna e woki den e Babilonia históriko moderno, laga nos yama asina, kon su desaroyo a kuminsá ku Sisiano dunando e papa di e tempu ei poder sivil, mientras tin e poder eklesiástiko kaba, el a haña e poder sivil. Anto un kos pa e esnan ku ta skucha por komprondé pasobra nos por pensa, pero e pueblo di Israel tambe tabata tin rei, anto e ora ei no ta iglesia ku estado. No, pasobra den e tempu, dus den e tempu di Israel, ku nan tabata tin rei, dus e rei tabata e poder sivil, nan tabata tin e sistema saserdotal, Amen. ta e poder eklesiástiko, kaminda nan tabata separá. Dus e rei no por a hasi e e trabou di e saserdotenan, e parti ei, ni e saserdotenan por a tuma trabou di e rei over. Posishon di e Kaminda rei. di e den e e pueblo di Dios tambe e posishonnan tabata separá. Anke Dios no tabata masha voorstander si pa nan tin rei, Pero una bes nan a pidi rei, pero tòg e posishonnan ei a keda separá. Oke, esei ta djis pa nos por komprendé. Ora nos bin bèk na e e Babilonia moderno atrobe, nos a tende ku nos ruman Jan a papia di diferente desaroyonan ku a bin ta tuma lugá. Anto, dikon atrobe e ta e ta Babilonia, e ta Babel? Pasobra nos a bisa kaba ku e ta oponé Dios. Ke men di su kosnan ku e ta hasi, e ta oponé Dios. Kisas hopi bia nos ta tende nos ta papia di e papa ku tur esena anto hendenan por pensa pero nos ta mira papa ta hasiendo nada. Ok dus nos ta mira e kosnan ku boso ta bisa nos ta mira na nada. Pero hopi bia pa nos por komprende e e e punto bon laga nos ku e e papado mes riba su mes kaba e mes kaba ta un kabes di estado i e ta kabes di un iglesia. Kemen e personahe ei tin e dos funshonnan den su mes kaba. Kemen e ta. E ta e úniko riba mundu ku tin e funshon. Juist. Dus e ta estado i iglesia huntu den e funshon ku e tin kaba. Kemen ya esei kaba ta loke nos a mira ku Dios no tabata ke. Kemen den sentido ei kaba e ta e ta e ta oponiendo laga nos bisa e sistema kon Dios ke gobernashon tuma luga. E di dos detaye ta ku su siguidónan ta Ta laga nos bisa ta mas tantu ku tur otro iglesianan kombiná, lo nos bisa ora nos kue mundialmente. Oke, dus e tin siguidó tur kaminda. Anto e siguidónan ei ta den diferente, dus nan ta nan ta tur kaminda. Dus nan ta laga nos bisa nan por influenshá tur gobernashon, dus tur Iglesia, iglesia, tur organisashonnan. organisashonnan nan por nan por ta den dje. Anto Esei eigenlijk ta e manera ku nos mester por mira e asuntunan. Anto, un di e kamindanan prinsipal kaminda nos por mira esakinan ta tuma lugá ta den e sistema legislativo dje paisnan. Kaminda hopi bia bo ta mira leinan ta wòrdu pasá ku ta oponé Dios. Anto, ora nos mira e leinan e wòrdu pasá ta nifiká ku ta e forsa Babilóniko, pasobra Babilonia atrobe nos no por kohe Roma so komo Babilonia, tur ku ta oponé Dios ta parti di Babilonia. Amen. Ok, tur ku ta oponé Dios ta parti di Pasobra Babilonia. nos mester bisa tambe wèndel awe tardi ku ta e sistema. Juist. Un sistema e ta ku ta oponé Dios. Juist. Dus esei ta su e base prinsipal di dje, ku e ta bai kontrali di Dios. Anto e sistema aki bo ta mira Kisas bo no ta ku e persona, laga nos bisa e persona, e persona ei bo por hasi esei, pero den e kaso ku nan bo ta mira e, laga nos bisa e influensha di nan si den tur gobernashon, den tur kaminda bo ta mira e influensha ei di nan. Anto ta esei nos ta yama e nan, p'esei Beibel ta bisa nos pa sea alerta, pa nos ta sobrio, pa nos ta wowo abrí, pa ora nos ta mira e tipo di desaroyo nan ta tuma lugá pa nos por komprondé ke ta pasando. Oke, dus e sistema babilóniko moderno, anto Beibel ta menshon'é tambe, si bo resa den, por ehèmpel, den Revelashon 13, e ta bisa ku e imágen di e bestia, tur e papiando di ta Babilonia mes tur ta, e ta bisa e ta wòrdu permití na dje pa duna rosé na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe. Anto papia ta nifiká ku e ta pasa pasa su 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 ideanan, su kosnan den e sistema legislativo di e paisnan. Oke, anto e ta menshoné den Beibel ke men di si tin un kos ku kristiannan mester por vigilá ta ta Leinan di nan pais. Dus den ki direkshon e leinan ki ta kambia. I nos por a mira hopi lei a kambia ultimo añanan aki, leinan ku ta violá derechinan humano, libertat di konsenshi. Nos por mira leinan ku a wòrdu pasá bou di preteksto di hopi kos, pero ta leinan ku ta bai kontra Dios nan tantu. Hopi bia nos ta aseptá nan basá riba kisas un situashon ku tin nan, pero nunka Dios ta violá e lei di derechi di konsenshi ei, di libertat di konsenshi ei. Anto ora nos mira nan sosodé, Ta nifiká ku ta e sistema babilóniko ta bezig den trabou ta hasiendo tur esakinan. Masha danki ruman Wendel. Eigenlijk manera nos a bisa ku Satanas 24 shete anto e meneer saserdote tabata ta Loyola el a traha un sistema ku ta wòrdu yamá Jesuita ku ta Un gruponan òf gruponan ku ta filtra i drenta den tur sistema di enseñansa di tur kos riba mundu pa trese hende bèk na someté na e sistema romano. Pero Dios si no ta kabishá. Dios no ta drumi tampoko. E ta 24 shete. Salmo 21, 1 te 4 ta bisa, O Señor, den bo forsa rei lo gosa, i kuantu e lo regosihá den bo salbashon. Bo a dun'é e deseo di su kurason, i bo no a neng'é e petishon di su lepnan. Pasobra bo ta bai kontr'é ku bendishonnan i e kosnan bon. Bo ta pone un korona di oro fini riba su kabes. El a pidi bo bida, bo a dun'é esei, bida largu pa semper i semper. Babilonia ta un sistema konfundí ku ta goberná mundu religioso i goberná mental, ideológiko, filosófiko, asta teológiko. Dikon? Pasobra teologia ta un forma di bei bei siña ken Dios ta, kon Dios ta, etsetera. P'esei hende mester ta alerta pasobra i kuida nos mente. Mas ku tur otro kos. Pasobra bo por ta den iglesia pero si bo no ta komprondé ku tin filtrashon den e iglesia pa tòg manipulá bo i gañá bo, p'esei Beibel ta bisa, Kuida bo mente mas ku tur kos, di akuerdo ku Proverbio kuater, 23. Warda bo kurason riba tur kos, pasobra e ta e fuente di bida. Semper diabel ta buska moda di trese kosnan ku ta kontra Dios, pero e ta e ta hasié manipulativo pa bo no komprondé ke kosnan ta kontra Dios. P'esei boisi ta buta e parti kinan pasobra nos ta biba den un tempu owendia ku kasimente hende ni mester usa su mente mas. Ta e sistema teknologiko ta hasi tur kos pa bo. Awo, tin kaminda el a yuda si, Wendell, pero otro kaminda bo mente ta muriendo. Pasobra manera hende ta pensa, Beibel ta bisa den Proverbio 23, shete, den su kurason, asina e ta. Ke men, si hende ta pensa robes di Dios, ta asina e ta manifestá. E ta bisa kome bebe, ma su kurason no ta ku Dios. P'esei hende mester buska pa konosé bèrdat. Iglesia Adventista ta un iglesia siguramente bon bini, bon fundá riba bèrdat. Pero, manera nos a bisa, enemigu no ta drumi sí. E ta filtra den tur organisashon i tur kos. Tur iglesia i tambe gobernashonnan na mundu. Nos mester buska bèrdat, pasobra e bèrdat, ora nos konosé e bèrdat, e bèrdat ta hasi nos liber. San Juan ocho, 32 i tambe 36. P'esei, si Hesus, e Yu, hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Hesus ta e kaminda, bèrdat i bida. Di akuerdo ku San Juan dieskuater, seis, Hesus mes a deklará ku ta e ta kaminda, bèrdat i bida, i niun hende no por bin serka e Tata sino pa medio di dje. Anto ora te Wendell a splika bon kla ku e libertat di konsenshi di kada un di nos Ta asina sagrado ku bo no mester laga ningun hende kita bo derecho. Iglesia Adventista ta un iglesia lantá ku semper demokratis. Dus si mañan ku Dios ke, bo ripará ku nan ta trapa bo derecho, anto e ora ei bo tin di bisa, Hey, kiko ta pasando? Mi derecho si niun hende ni mag di hunga kuné. Pasobra Hesus a bisa ta e ta kaminda, bèrdat i bida. Apesar di ta bibando den un mundu babilóniko, nos no mester kontaminá ku e sistema. P'esei Dios ta hasi yamada, Sali fo'i dje sistema. Awor e sistema ta direktamente, manera Wendell a bisa, den un iglesia òf un persona. E sistema ta e totalidat ku mundu ta den ku diabel a influensiá pa hiba hende na perdishon. Anto mi ta duna dis un ehèmpel pa nos por bai den un pousa pa bini bèk. Den e buki di Daniel, kapítulo unu, versíkulo ocho, ta bisa, P'esei, e ta sali aki riba, na mi les'é den Beibel, bo tin'é den Beibel einan, wèl? Daniel, no ariba bo laptop? No, no, riba mi telefon. No, mi tine. Pero Daniel cuando? Daniel. Daniel capítulo uno. An e ta sali ahí ariba no. Ok. E ta sali ariba. E ta bisa Daniel a proponé den su kurason di no kontaminá su mes ku e muhé kumin e mihó kuminda di e rei, pasobra Daniel tabata prezu den Babilonia, ni ku e biña ku e rei tabata bebe. P'esei el a pidi e hefe di e eunuku pèrmit pa e no tin mester di kontaminá su mes. Unda Daniel a proponé den su kurason, den su mente, ku e no ta bai kontaminá ku e sistema di Babilonia, aunke el a haña un privilegio. Ta un privilegio grandi el a haña pa e por sinta na mesa dje rei, etcetera. Pero e kuminda ku e biña dje rei no tabata di akuerdo ku Dios. Anto esaki ta un lès pa nos den e tempu final, pa nos no kontaminá ku e sistema babilóniko. P'esei Dios ta bisa, Mi pueblo, sali for dje i no partisipá den dje. Awor lo bo por bisa mi awe tardi, Sí, pero nos ta den un iglesia ku ta warda e mandamentunan di Dios i ku ta sigui e bèrdat. Pero Dios a bisa bo, Sea sobrio, alerta, pasobra e sistema ta penetrá den tur kosnan di mundu. Nos ta bai den un pausa. Mi no sa ku Wendel ke rekomendá algu promé ku nos bai pausa. No, nos bai pausa mi. Nos ta bai e pausa, anto ora nos ta bèk nos ta sigui bi mustra bo dikon Dios ta bisa bo sea alerta i tambe dikon Dios ta hasi un yamada pa nos sali for di e konfushon di mundu. Nos lo bai den un Pausa i dis nos ta bini bek den bo programa ku nos a titulá awe Babilonia, Sali for di dje i no partisipá den dje. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Pan p'e kambio, promé ku ta lat problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku bintiocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Mart special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. A yega e momento ku bo tin ku kumpra un wandelstòk? No keda sin yama nos i no keda sin app nos. Seis seis 43 sinku seis tres. Esaki ta i lo ta bo solushon. Dos handle e tin i e ta stabil i lo bo por stèl'e manera bo ke i no ta tuma hopi espasio. I e cherry riba e bolo ta ku e tin un lus i un alarma pa ora di emergensia. Si bo ta bou di 105 kilo, no keda sin yama nos i no keda sin app nos. Seis seis 43 5 6 tres. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kòpi, flené, pen, tambe riba un pèchi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos, sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Obtenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Sí, nos ta bek den e programa Diálogo Universal. Nos ta bek den e programa Diálogo Universal. Di manera nos a bisa ku Dios ta yama ku un bos duru pa hende sali for di konfushon. I nos a bisa ku konfushon ta e sistema, ya, no persona, no direktamente un religion, e sistema. Anto bo ta hañ'é partí sí den hopi religion, hopi gobernashon, ta un sistema ku a unifiká den pasado, ku nos ta mira mundu awendia trobe ta buska un unifikashon, anto Dios a bisa nos sea alerta pa nos por ta alerta pa wak pasobra pa nos no kontaminá. Anto mi a bisa tambe kon Daniel tabata biba den e siudat Babilonia. Pero el a hinka den su mente ke si no ta kontaminá ke sistema. Anto mi ke bai e ora ei na Dios a kòrda e inikidatnan dje babilónikonan. Sinembargo, Dios tin un suidat ku no ta babilóniko, sino un suidat di bèrdat. Wak e ku mi den Zakarías, kapítulo ocho, versíkulo tres. E ta bisa, Asina Señor ta bisa, Lo mi bolbe na Sion i lo mi biba meimei di Jerusalèm. E ora ei Jerusalèm lo wòrdu yamá Suidat di Bèrdat. Ke men? Dios establesé Jerusalèm komo e suidat di bèrdat. E ta e seru di Señor di ehérsitonan, ku lo wòrdu yamá tambe Seru Santu. Santu ta nifiká un lugá apartá, ya, ku un propósito. Ku un ku un propósito pa yama hende na santidat. E ta wòrdu yamá tambe suidat di hustisia. fiel, etc. Di akuerdo ku Isaia un 26 i tambe Isaia 60 14. E ta bisa, E ora ei lo mi restourá bo huesnan manera den tempu ayá, i bo konseheronan manera den prinsipio. Despues lo bo wòrdu yamá Suidat di Hustisia, un suidat fiel. Kimen, meimei di tur e E kreashon di un toren di Babel, un suidat pa nan karga nan mes nòmber, tòg Dios den su gran miserikòrdia ta yama nos na e suidat di hustisia, un suidat fiel. E yu hòmbernan di esnan ku a wòrdu afligí Lo bin buig bo dilanti, i tur esnan ku a despresiá bo lo buig te na bo plan di pia. Nan lo yama bo Suidat di Señor, Santu di Israel. Awor Nimròd den e tempu aki, e Nimròd dje tempu aki, Ta e fundador di e suidat Vaticano. Hombo, content di mira bo. Bon bini. Wak, hopi be mi sa ke ta duru pa hopi ku ta afilia tin be na cierto religion. Pero no laga esei, laga laga bo pensamentu ku bo mente por ta bai riba loke Dios ta bisa den su Palabra. Señor ke un siudat apartá, santu. Nimrod a disidí traha un toren di Babel p'e mes, amen, krea su mes kaminda pa hiba te na shelu. Awendia nos tin fundadornan di suidat formando henter un armada babilóniko di religionnan i nashonnan pa bringa kontra Dios. Awor, si Dios no bisa bo e koki den su Palabra, kon abo por sa? Kon ami por sa? Pero Dios ta asina bon ku humanidat ku e ke pa humanidat komprondé ku tin un enemigu ku ta influensiando e nashonnan. E ta influensiando e religionnan. Anto p'esei Dios ta hasi un yamada, Sea alerta, sali fo'i dje, pasobra su pikánan ta subi te na shelu. Awor piká ta nifiká Kibramentu di regla di Dios. Pasobra nan ke alkansá shelu ku nan mes ideanan. Awor ati nos a bisa teknologia bai asina dilanti, nada malu di dje, pero kasimente poko poko e ta matando bo kerementu si. Pasobra tur kos bo tin di puntr'ele pa e bisa bo. En bes di bo kere loke Dios ta bisa den su Palabra. Anto mi ke mustra bo ku e religion i e nashonnan ta bringando kontra e Lamchi. Lamchi ta símbolo di Jesucristo ora el a pasa den San Juan unu, 29, Juan di ata e berdadero Lamchi ku ta kita piká di mundu. Ke men, niun religion no por kita nos piká, sino Hesus. Nos tur ta afiliá na un òf otro religion. Nos ta duna rèspèt, pero sa si ku e religion ei no por limpia bo pikánan. Ta Hesus bo mester. Anto ta bisa den Revelashon 17, kual ta e último buki di Beibel. P'esei mi a kuminsá ku e promé buki di Beibel, anto nos ta bini na e último buki di Beibel. Revelashon 17, versíkulo 12 te ku 14, e ta bisa bo, E dies kachunan ku bo a mira ta dies rei. ku no a risibí un reino ainda. Ma pa un ora nan ta risibí outoridat komo rei huntu ku e bestia. Esakinan tin un propósito, i nan ta duna nan poder i outoridat n'e bestia. Mi ke para ketu ki nan pa bo komprondé ku bestia tambe tin un símbolo. Daniel shete diesshete ta bisa bo ku bestia ta símbolo di rei òf reinonan ku ta lanta den mundu. P'esei semper bai bo tin di laga e Beibel mes splika su mes. Anto ta bisa na dieskuater, Esakinan lo hasi guera kontra e lamchi. Nos a bisa ku e Babilonia bieu a krea nan mes suidat, a krea nan mes toren pa yega den shelu. Anto e sistema ku mundu ta drentando aden, e ta menshoná nòmber di Dios sí, pero tur su akshonnan ta kontrali di Dios. E ta bisa. Nan lo hasi guera kontra e lamchi, pero e lamchi lo vense nan. Dikon? Pasobra e ta Señor di señornan, e ta e Rei di reinan, i esnan ku ta huntu kuné, esta huntu ku e lamchi, ta e yamanan. Evangelio no ta un yamamentu na hende pa sali for e konfushon. Bini n'e bèrdat di Dios. P'esei e suidat di Dios yama suidat di bèrdat tambe. E yamanan, awor e ta bisa, i skohínan. Si un kaminda Beibel ta bisa, masha hopi ta yamá, pero poko Esnan skohí. Mateo bintidos dieskuater. Abli? Den Mateo bintidos dieskuater. Ok. Den Mateo bintidos dieskuater bo ta haña esei. Dus, i skohí, anto wak na final ke ta bisa, i fielnan. Dios ta yama nos pa nos ta fiel kuné. E mundu babilóniko no ta fiel. E ke hasi tur kos riba e mes. Anto Dios ta deskribié den Revelashon dieseis, diesdos te ku dieskuater, ku ta e di seis angel a basha su kòmchi riba gran riu Eufrates, i su awa seka pa e kaminda wòrdu prepará pa e reinan di oriente. I mi a mira ta sali for di boka di e dragon, for di boka dje bestia, for di boka dje profeta falsu, tres spiritu impuru manera dori, manera sapu. Pero pa bo por komprondé atrobe, bo mester por sa ku e ta bisa, Mi a mira ta sali for e boka dje dragon. Ken e dragon ta representá? Revelacion diesdos, nuebe ta bisa, E colebra bieu di antiguedad. Kico a gaña Eva? E colebra. E ta bisa e colebra di antiguedad, eh? Kende ta gañando henter mundu. Mi no sa kuma ke komendante ke nana Wendel riba e tres spiritunan aki ku tin un profeta falsu ku ta profetisá falsamente, e dragon ku ta símbolo di diabel, anto bestia ta e reinonan dje mundu. Ta un unifikashon di e tres podernan aki. Ta aktuando asina inmenso den mundu las tempunan aki pa unifiká. Si bo mira tur kos ku ta sosodé, m'a yam'el e promé di religionnan eukuméniko i tambe sistema kòp ku ta tur e e lidernan mundial ta bini huntu. Nan ke unifiká un manera di kere. Un manera di. di sirbi Dios, manera nan komo yagdó meskos ku e pasado Nimròd a hasi. El a unifiká tur hende, bisa nan, Esaki ta skapa nos. Anto Dios ta bisa nos, Kuidou ku nan pasobra, 14, nan ta spiritunan di demoñonan. Ta Dios so por bisa nos ku ta demoño ta aktuando. Ta Dios so por bisa nos ku e kolebra bieu di antigwedat ta gañando henter mundu. P'esei Dios ta bisa nos, Sea alerta. Pero pa bo ta alerta ta ke palabra di Dios so bo por ta alerta. Mi sa ku bo ta komenta algun kos. Sí, dus bo a menshoná diferente kos, pero mi ta djis para na unu di nan, ta e asuntu di unifikashon ku bo a menshoná aki. Pasobra ora bo mira atrobe kon Babilonia kuminsá, na Toren di Babel, atrobe, Nimrod ker a unifiká tur tur e pueblonan huntu pa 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 kaminda e toren ei ta bira e sentro. Ok, anto el a unifiká nan tur, anto Dios a baha bin mira, anto Dios a mira ku e kos no tabata bon, anto Dios a bisa el a kambia e idiomanan pone ku nan mester a separá for di otro. Men bo ta mira ku Dios ta separá e pueblonan for di otro pa kada pueblo bai un kaminda bai bai forma nan gobièrnu nan mes, miéntras Babel su idea original tabata ta pa unifiká. Amen. Ok, anto e por hasi esei. Un di e motibunan pakiko e por hasi esei pasobra e ta bisa e idioma tabata mesun kos, men tur hende tabata papia e mesun idioma. Awe den mundu bo ta mira ku atrobe e koke ta wòrdu di mandá bèk atrobe. Kaminda bo ta mira ku nos a sali di pueblonan soberano, kada pueblo riba su mes, paisnan riba su mes. Bo ta mira poko a poko ku ta buska modo di unifiká atrobe. Anto den diferente área bo ta mira nan. Por ehèmpel den área eklesiástiko di iglesia bo ta mira ta tuma lugá. Oke? Pero pa gobièrnunan tambe bo ta mira por ehèmpel un Europa ku ke uni, ke bira Europa Uní. Ok, bo ta mira nan ta traha blokenan ekonómiko, manera manera BRICS ku tur eseinan. Entonces kada bes bo ta mira e unifikashon ta tuma lugá kada bes den diferente forma. Dikon? Pasobra ta den diferente maneranan ke kontradisí loke Dios a bisa atrobe. Pasobra finalmente nan ke pa tin un, laga nos bisa, un gobièrnu mundial kaminda e ta kontrolá tur kos atrobe. I un kerementu tambe mundial. Juist. Entonces nos a bisa awor atrobe. Dus ta ora nos ta mira e desaroyonan ku ta tuma lugá nos mester sa ku ta Babilonia, ok, ta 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 bezig gando. Anto e método ku e ta usa, Beibel ta menshon'é tambe, e método ku nos ruman Yanga a kab'é menshoná den Revelashon dieseis, dieskuater e ta bisa, dieseis, diestres, e ta bisa, I mi a mira ta sali for di boka di e dragon i for di boka di e bestia i for di boka di e profeta falsu tres spiritu impuru manera dori. Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan ku ta sali bai serka henter serka e reinan di henter mundu pa reuní nan pa e gran guera di Dios Todopoderoso. Ripití e pida pa nan por skuch'é un biaha. Dus, mi ta bolbe lesa E rei ku e reinonan di henter mundu. I mi a mira ta sali for di boka di e dragon i for di boka di e bestia i for di boka di e profeta falsu tres spiritu impuru manera dori. Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu pa reuní nan pa e guera di e gran dia di Dios Todopoderoso. Oke, por ehèmpel, si mi kue e teksto akinan, manera e señora ku a bin awe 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 tardi serka nos i kualke otro persona tambe, por ta ta pensa, e e e e lenguahe ta konfundí mi, e ta konfundí mi. Nos por komprondé. Pero mi mi por yuda k'esei den sentido di bisa e persona asina ku nan wak. Kisas mi sa kiko ta dori, ok, dori ta un sapu, pero ke ta nifiká aki den nan? Ok, kisas mi no ta komprendé kiko ta dragon presis, ok, pero kiko ta sosodé einan, e esensia di loke ta sosodé sí mi ta komprendé. Ki e esensia ta? Ke dorinan ei, whatever kos ku nan ta. Un kos e ta bisa ta spiritu di demoñonan ta. Sí. Ok? Esei ta un kamente ta nifiká ku henter e plan aki, pasobra e ta bisa e ta bai na e reinan di henter mundu, ta nifiká e ta bai na tur e gobièrnunan di henter mundu pa reuní nan. Esei sí mi por komprondé. Juist. Ok? Kamente tin un unifikashon di tur gobièrnunan huntu pa sierto plannan bai den sierto direkshonnan. Esei sí mi ta komprondé. Anto e henter e idea pa unifiká tur e gobièrnunan pa bai den sierto direkshon, Loke m'a lesa kinan ta laga mi komprendé ku ta diabel ta pará tras di esei. Juist, pasobra no, no. Ok? Dus ken ta dori òf kiko ta dori, dikon e ta usa e palabra dori, esei no ta dje importante. Loke ta importante sí ku mi por komprendé, i Señor por duna mi rason sí òf no, loke sí mi por komprendé kinan ta ku mi ta komprendé ku henter mundu ke unifiká di un manera òf otro, anto e unifikashon ei. no ta Dios ta pará su tras, sino diabel. E ta komprendibel di e forma ei, sí? Si mi hasi e pregunta ei? Sí. Mi ta Ok? kere, mi ta kere mas simpletis'é. Sí, dus nos ta hasié mas simpel, ok? Dus, pa nos por komprendé atrobe, tin un movementu tumando lugá rònt mundu kaminda ta buska moda di unifiká gobièrnunan, blokenan ekonómiko, maneranan di hasi kos. I nos por mir'é tur dia durante rondó. Nos por mira kon bankonan ta unifiká pa bini pa bini sea ta ku un moneda òf nos ta bi nos ta nos ta usa sistemanan elektróniko awe, juist, sistemanan awe kaminda tur paisnan lo ke ta unifiká bou di un sistema monetario kaminda nan por kontrol'é di un kaminda. Nos a mira atrobe, por ehèmpel, manera e ta bisa e plan ku kòpnan ta bini kuné. Tur ta sistemanan pa unifiká. Anto e unifikashon ei no ta bini di Dios. Des Dios su plan semper ta pa diversifiká. Ok? Des diversifiká ta nifiká ku e ta, Dios ta gusta laga nos bisa, si aki den nan nos ta dies, binti, trinta hende, anto nos tin ku bai hasi un trabou kon Dios su idea pa hasi e trabou ei ta. Dios ta bisa, ok, bo sa kiko? Parti e hendenan aki, si nos ta 30 hende, parti nan den dos grupo di diesinku. Dikon? Pasobra e ora ei, e grupo di diesinku nan ta un lider, e grupo di diesinku nan ta un lider. Entonces, Dios no ke pa tin un lider ta dirigí henter e kos ei. E grupo di diesinku nan ei, e ta bisa nan atrobe, parti e dos, e grupo di diesinku ei, partié den dos grupo di shete, òf un di shete, un di ocho. Oke? Dikon? Bo ta pone sublider na nan atrobe. Ora bosan sali fonan, bosan bole parti di un grupo mas chikitu, a bosan ta bai e kaya akinan, a bosan ta bai e kaya akinan. Dikon? Pasobra ora Dios traha di e forma ei, mente di kada un di nos por wòrdu ehersé den un sierto direkshon ku e Spiritu Santu por hasié. Pero ora nos ta un grupo huntu, anto e ora ei, e su mente ku ta riba ei, e ta bai dirigí henter e grupo ei. Bon bo pensa Anto mas. imaginá bo ta diabel a tuma esun persona ei so over. Ke ta hasi ku henter e grupo ei? E ta hiba nan tur den mesun direkshon. Kaminda di Dios nunka tabata voorstander di pone tur kos bou di un dak so. Semper Dios tabata separá nan, traha gruponan chikitu. Dikon? Pasobra e Spiritu Santu ta papia na kada un dje lidernan ei. E ta bai tin ki mas abou papia na kada un dje lidernan ei. Nos por mira ora Moisés a sali for di Israel ku e gru ku e ku e pueblo grandi, tabata momento un kaminda Yetro a yega serka dje i bis'é, Bon por sigui hasi kos akinan. Dus bon por keda na kabes bo so, anto tur e otronan bou di bo. E e konseho tabata ta e konseho bin di Dios, parti nan den grupo. Grupo di di shen, parti grupo di shen den di sinkuenta, parti grupo di sinkuenta den bintisinku, parti grupo, des parti nan den grupo anto pone lider na kada un di nan. Pasobra kada un dje lidernan e tin oportunidat pa e direkshon, hasi orashon na Dios pa Dios dirigi e. Wak, no, wak, wak, no, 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 si, si. Wak. Naturalmente, wak, atrobe, kòrda bon, e pueblo di Dios ta keda un pueblo si. Ok? E ta keda un pueblo. Ok? Ku tin sierto direkshon. Pero atrobe, ora bo ta un pueblo asina ei, e, e forma kon Dios ta duna direkshon ta na kabesnan ku ta sigui bin mas abou. Ok? Dus no nesesariamente United Nation mes ta malo, pasobra ora bo mira originalmente dikon United Nation a wòrdu lantá, tabata pa evitá ku ta bin guera. Ok, pero e mesun United Nation ei sí por para bira un un trampa den man di Satanas sí. Ok, dus e originalmente ta bon, pero United Nation atrobe ta pueblonan soberano ta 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 miembro di United Nation. Ok, ke mente e pueblonan ei no ta di United Nation ta wòrdu goberná. Kada un mester tin Kada su un tin su gobernashon. gobièrnu. Pero si nos ta mira si ku ta ta pushando den e direkshon si ku por bini un kabes na United Nation ku lo por bai dirigí tur esei. Dus e direkshon, ora nos mira e direkshon e ta bai si, e no ta bayendo den un direkshon bon mas. Kemey United Nation por a sali bon, pero nos ta mirando ku e ta bayendo malu. Ok, dus den e sentido ei si bo tin bo tin rason. Pasobra e paisnan ta perdiendo nan soberania. Lami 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 lesa kiko Revelashon diestres ta bisa, pasobra nos a bisa ku e ta gaña henter mundu I e ke hasi guera kontra e Dios Todopoderoso. E dragon, símbolo di Diabel, ta duna outoridat na e bestia. Mi a bisa hoy ku e bestia ta rei òf reinonan dje mundu. Ya. Ke men di e dragon ta duna nan su outoridat i poder. E bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di ber, su boka ta manera boka di leon. E dragon a dun'é su poder, su trono i gran outoridat. Ke men tin un outoridat mundial ku ta wòrdu goberná pa. Diabel òf Satanas ku si bo no tin un komprondementu òf bo laga Skritura splika bo, bo no sa. Anto hende ta adorá e dragon den diferente forma di religion, etcetera, ku kerementu, sin nan sa. Pasobra ta e a duna outoridat na e bestia, i nan ta adorá e bestia, òf e reino, bisando, Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Ku ta un simbolismo di e rei òf reinonan di mundu. Dios a mustr'el den Daniel ku ta kuater bestia grandi ku ta sali fo'i awa ku ta dominá mundu. Anto malesa awor ati pa bo Revelashon diesshete, diesinku ta bisa e awanan ta multitut di hende, di reinonan, etsetera. Kiba tin un poder riba mundu ku ta gobernando nan. Anto e poder ei Nos tin di bisa bo ku ta un poder di Romano Katóliko den un funshon di un papado. Nos a bisa bo ora ata ku e papa ta e úniko gobernante riba mundu ku ta karga dos pechi. E ta karga un pechi di kabes di religion, anto e ta karga un pechi di kabes di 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 gobernashon. Eklesiástiko. Anto Vatikano a wòrdu kreá pa e sentido ei. E ta e ta rei di Vatikano den Italia, anto tambe e ta goberná den e sistema di religion. Dus, e nòmber Babilonia, e ta bisa den den Revelashon diesshete sinku, e ta mama, ke men, mama di tur prostituta, tur esnan ku ta kibra ke relashon ku Dios. Anto e ta yam'é un abominashon di tera dor di unifikando kontra e siudat òf e iglesia di Dios. Pasobra manera nos a mira e e siudat ta wòrdu yamá siudat di bèrdat. Ke men e ta bai kontra dje. Na mi lesa Revelashon diesnuebe diesnuebe i tambe Revelashon diesdos unu i diesshete. E ta bisa, I mi a mira e bestia, atrobe e bestia ta bin dilanti, e reinonan i e reinan di tera i nan ehérsito. Menta un armada reuni tur huntu pa hasi guera kontra esun ku tabata sintá riba e kabai i kontra su ehérsito. I un señal grandi a paresé na shelu, un muhé bistí ku solo i ku luna bou di su pia, i riba su kabes un korona di diesdos strea. E dragon tabata furioso riba e muhé, kual e muhé ta simbolisá e iglesia di Dios, e suidat di Dios, ku ta e suidat di hustisia, e suidat di bèrdat, pa hasi guera ku e restu di su desendientenan Kende ta warda e mandamentunan di Dios i tin testimonio di Hesus? Keman bo ta mira ku henter e guera ta pa bai kontra loke Dios òf Hesukristu ku Dios a manda na mundu komo e lamchi pa kita piká di mundu, pa bringa kontra dje. Pero e ta bisa bo ku e lamchi lo triunfá riba nan finalmente. Eigenlijk e ehérsito ta asina grandi, Wendell, vidente oyentenan, ku kasi mente bo ta bisa, kon ta hasi so sali fo'i nan? Bo, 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 bo gana nan. Pasobra ta henter e mundu ta ruini hende ei nan. Dus, na mi wak den otro parti. Finalmente, e yamá skogí i fielnan lo triunfá riba e dragon. Nos ta kere esei, rumannan? Ku nos por triunfá. Riba Satanas, ku a gaña nos promé mama ku tata ku ta Eva, ku nos mester a sufri tur e konsekuensianan manera manera bisa ora atei ku bo ta nanse pa muri, nanse biba pa muri, mane mane bo ta predestiná, siendo no ta asina ei. Pasobra akinan e ta bisa yamá, eskohí, e fielnan lo triunfá. Ojalá ku nos tur por ta den e yamanan, e fielnan, e skohínan. Pero nunka Dios no ta mishi ku e boluntat liber ku el a krea nos kuné. Asina bon Kreador nos tin, Wendel, i vidente oyentenan i tambe esnan presente. Dios no ta mishi ku bo boluntat liber. Nan lo triunfá riba e dragon, e bestia, e profeta falsu. Tur nan lo triunfá riba nan. Wak e ku mi riba den Revelashon diesinku, versíkulo dos te ku kuater. E ta bisa, Mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia, e bestia atrobe. Ku mi ta bisa bo den símbolo, p'esei mi a bisa Hesus ta papia hopi den símbolo. E bestia ta e rei òf e reinonan dje mundu. I riba su imágen i riba e nomber di su nòmber, pará riba un laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan, i nan a kanta e kantika di Moises. Nos ta mira kinan trobe. Dios ta manda nos bai riba loke Moises a hasi na Sion, duna e Dies Mandamentunan, kual ta e parti moral pa nos por biba ku otro komo sernan moral. I e kantika di e Lamchi ku Dios a manda na mundu pa kita piká. Bisando, Grandi i maraviyoso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso! Hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo Rei di e nashonnan. Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu. Pasobra tur e nashonnan tin di bini i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan hustu a wòrdu revelá. Rumannan, mañan ku Dios ke no, nos niun no tin esküs. Pasobra di un òf otro manera, Dios ta laga kada un di nos sa i komprondé ku mi a manda Hesus pa salba bo. Pero bo ta liber di skohe. Mi ta na bo asta un un indikashon kon unda mundu a bai manera un pelikula pa bo por komprondé. I si bo no komprondé den un bia, Dios ta bisa bo, Sigui buska mi, buska mi di henter bo kurason, i lo ami lo hasi bo komprondé. Ami ku Wendell, i kisas bo, i si sai kon a ke wòki, un ta djawe pa mañan sí, ku nos por pasa nan over pa abo por haña gana di kuminsá buska. Mi sa ku Wendell ke komentá riba e esunnan yamá skogí na final di historia. Sí. Ta den. Revelashon diesinku. Revelashon diesinku. Ta bisa ken lo no teme Señor su nòmber. Na versíkulo kuantu? Kuater te ku seis. Versíkulo kuater te ku seis. Ken lo teme Señor su nòmber i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bin i adorá bo dilanti. Dos bai kuater. Pero bo a menshoná e yamá i e skohínan. Juist. Oké. Den Revelashon. e versíkulo awor ma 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 kua ta e versíkulo ku bo a haña e yamá i e skohínan den dje pasobra. Dos, dos. Versíkulo dos, Mi a mira loke ta parse un laman di glas mesklá ku kandela i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia i riba su imágen i riba e nòm e number di su nòmber pará riba e laman di glas, ku arpanan di Dios duná den nan man. I nan a kanta e kantika di Moisés, e sirbidó di Dios, e kantika di e Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor, Dios Todopoderoso! Hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo, Rei di e nashonnan, ken lo teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo ta so ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bin i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan hustu a wòrdu revelá. An abo kere Ok? papia riba e yamá eskohínan. Sí, pero no ta nada, no ta nada. E parti aki ta e 144 milnan e ta papiando di dje akinan. Ok. Ok? Anto, kon nos por sa ku ta 144 milnan? Si bo mira akinan, e ta bisa nos den versíkulo, kisas a pesei mi no soña e yama eskohínan, pasobra nos tin un bunse aki. E ta bisa nos, si nos lesa, laga nos kuminsá na dos, e ta bisa, Mi a mira loke ta parse un laman di glas mesklá ku kandela, esnan ku a sali viktorioso riba e bestia i riba su imágen, i riba e number di su nòmber pará Riba e laman di glas e ta bisa ku arpanan ku Dios a duna nan, i nan a kanta e kantika di Moises, e sirbidó di Dios. Si bo bai bèk na Revelashon dieskuater, si bo bai bèk na Revelashon dieskuater. Nan ta pará riba Sion. Akinan, riba Revelashon dieskuater, I nan tambe bo ta mira 144 milnan. Anto den versíkulo dos atrobe, na final di versíkulo dos ta bisa, E zonido di tokadónan di arpa tokando nan arpa, i nan tabata kanta e kantika nobo dilanti di e trono, dilanti di e kuater kriaturanan. Kemey ta e mesun 144 milnan e ta mustra bo pará dilanti di e di e trono di Dios. Oke, anto e 144 milnan aki atrobe e ta bisa nos ku nan a sali viktorioso for di riba e bestia, Pero ta e 144 milnan aki mes tambe den Revelashon shete e ta deskribí nan djis promé ku e e segundo binida bin. E ta bisa akinan na versíkulo tres, No hasi daño na tera ni na laman ni na e palunan te ora ku nos a kaba di seya e sirbidónan di Dios na nan frenta, mi a tende un kantidat di esnan ku a wòrdu seyá, 144 mil. Ok, dus akinan nos a mira e 144 mil den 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 kapítulo shete. Na mundu, djis promé ku e plaganan kuminsá kai, ku Dios a bisa wanta e bientunan pa e kabesenan, anto na versi na den kapítulo dieskuater nos ta mira e 144 milnan ku nan toka ku nan harpa den nan man pará dilanti di e trono, anto den e parti di kapítulo diesinku, Den e parti di capítulo diesinku versículo kuater, akinan nos ta mira e ora ei e 144 milnan A sali viktorioso. ku a sali ku a sali viktorioso. Diesinku kuater, sí. Diesinku dos te ku, sí, diesinku dos te ku kuater, sí. Ku ta, ku ta esnan ku a sali viktorioso ku tambe ta kanta un kantika di Moisés, e sirbidó di Dios, den nan man. Oke, des pa nos por komprondé e ora ei e parti di e loke ta bai tuma lugá awoki na final, e 144 mil aki, laga nos yama nan ta e 144 mil sòldatnan ku lo bai enfrentá e bestia den e último bataya. Ok, anto nan ta bai sali viktorioso Nos riba mester e bisa si e. ku e 144 mil no ta e ta un sifra simbol. E ta un sifra simbol ku lo esan ku lo para na final di historia kontra e podernan Sí, grandi e ei. e e e ta simbóliko, pero e e E ta mustra bo tambe si ku ta un kantidat e ta hasi. Juist, E ta un juist. kantidat limitá. Ke men di, e ta simbóliko den sentido di ku ta e grupo grandi ku Juan a mira ku e no por a konta. Juist. Pasobra akinan e ta duna bo un sifra. Ke men e ta duna bo ku e tin un e tin un kantidat limitá. Esei ta nifiká ku e otro hendenan òf tur otro hende ku ta biba den e tempu aki lo no bai salbá. Entonces esei ta e ta bisando. E ta bisando ku e 144 mil aki lo enfrentá nan den un forma speshal ta bai enfrentá e e e E dragon aki pa e hiba e cos akinan na un final. Berdad. Ok. Si. Si no, pero esey ta nan creencia. Si, nos ta bay op riba esey. Si, ok. Amen. Loke ta pasa ami ta kere awe tardi mi lo mi bai serando mas bien riba esnan ku ta yamá, skohí i fiel. Ya. Esei Dios ta bisa den Revelashon diesshete versíkulo dieskuater. E ta bisa esnan ku ta keda na banda dje Lamchi ta esnan yamá, skohí i fiel. Dus, Dios ta hasi yamada pa tur hende wòrdu salbá. Sinembargo, bo ta liber pa skohe si kua banda bo ta bai. Sea bo ta kere loke Dios a bisa bo, pa bo kuminsá biba i praktiká loke Dios a bisa, òf bo ta bisa, Ya, ya ta asina aki, manera manera bisa un diki predestiná, mi ta sigui biba mi bida. I mañan mi ta muri, pero mi ta spera ku awe tardi tantu e videntenan komo e oyentenan ku a mira e programa aki via YouTube i bosnan ku ta presente por ta parti di e yamanan, e skohínan, e fielnan. Ami ta bibando p'e i ojalá mi ke pa tur otro hende ku ta rònt di mi tambe por biba ku p'e, asina ku ora Cristo manifestá, Nos por bai biba ku ne eternamente i gosa eternamente ku lo no tin morto mas. Esei el a primintí. Lo no tin sufrimentu mas, no tin doló mas, i nos lo gosa di bida eterna. Mi ta bai sera, mi ke pa bosan baha kabes pa un palabra di oracion. Amoroso Dios, danki un bia mas pa e privilegio Den tur pas i trankilidat awe tardi, nos por a duna algun splikashon dikon bo ta yama nos pa sali fe Babilonia, sali fe konfushon di e mundu, pa abo por salba nos eternamente. Ojalá ku kada un ku a skucha i ku a mira, tantu evidente oyentenan esnan ku ta tei presente, por haña grasia Pa por sigui bo i sigui buska mas pasá i finalmente nan tambe huntu ku nos por ta salbá eternamente. Esaki ta mi petishon i orashon huntu ku pordon di nos faltanan den e dushi i presioso nòmber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya. Amèn. Un felis atardi te otro un okashon di e programa Diálogo Universal.